Así se saca la guía de sonido de efectos definitivamente para entender los efectos de audio en la mezcla. O sea, grabar sonido de efecto para que quede en la mezcladora para así poder tocar las mezcla electrónica cuando un DJ entre a tocar la mezcladora en un evento de música electrónica.